Sa' xk'ab'a' li Dios Yuwa'b'ej, Sa' xk'ab'a' li Dios Yuwa'b'ej, Dios K'ajolb'ej, jo'kan taxaq. Laa'in aj maakin, naq xinmaakob'k chi k'a'uxl, xinmaakob'k chi waatin, xinmaakob'k chi b'aanu. Jo'wi' xinmaakob'k xb'aan xb'aan Relik naq ninmaak li xantz'aama chiru li Santa Maria, junelik toq'ix chiruheb' li Li Nimajwal Yos uxtaan chaq qu chixkuy sachaq qamaak toxk'am sa' junelik yu'am. At Qaawa' chawuxtaana qu. At Qaawa' chawuxtaana qu. At Jesukriist chawuxtaana qu. At Jesucristo chawuxtaana qu. At Qaawa' chawuxtaana qu. Qaawa' chawuxtaana qu. Xb'een hilajik sa' xb'e li Qaawa', li Qaawa' Jesus kiteneb'aak li kamk sa' xb'een. Naqaloq'oni aawu ut naqab'antioxi aawe, at Qaawa' Jesus, sa' komonil. Xb'aan naq xatkamk chiru krus re qakolb'al, laa'in aj maak, jo'kan taxaq. At Yuwa' wankat sa' choxa, usilat namit laak'ab'a', b'ichalta nimajwal wankilal chi'uxq nawaj arin sa' jo' sa' choxa. Sa qach'olat Maria nuqnaqat santilal wank li Dios aawik'in, usilat namilal chixb'een xteepal ixq, usilat namil Jesucrist laawaw. Santa Maria, Rajna Dios, Usinb'ilaq taxaq li Dios Yuwa'b'ej, li Dios K'ajolb'ej, li Dios Santil Musiq'ej. At Qaawa' Jesus, wankeb' neke'tenq'aak sa' li chaab'ilal ut li wankeb' li neke'raqok aatin sa' xb'eeneb' li maak'a'eb' xmaak. A' taxaq laawusilal chitenq'anq qe re naq maa'ani chiqatz'eqtaana, chookol chiru li tik'ti' ut li yoob'ank aatin, tenq'aho chi xsik'b'al rajlal li yaal ut rajlal okenk chirixeb' li kub'enaqeb' xwankil ut chak'e xsaqenkil xna'leb'eb' li wankeb' xk'anjel chi raqok aatin sa' li chaq'rab' re naq te'xb'aanuhaq li xk'anjeleb' sa' roqel ut xchaq'rab'ankileb'. Jo'kan taxaq. Xkab'il xhilajik sa' xb'een li Qaawa', li junkab'al re li santil oxichal, li Qaawa' Jesukriist kik'ehe' chiru krus chi xpaqo. Naqaloq'oni aawu ut naqab'antioxi aawe, at Qaawa' Jesus, sa' komonil. Xb'aan naq xatkamk chiru krus re qakolb'al ruuchich'och' laa'in laj maak. At qaYuwa' wankat sa' choxa, usilal tilanb'il ta laak'ab'a'. Chichalq ta laanimajwal wankilal, chi'uxq li nakawaj arin sa' ruuchich'och' jo' sa' choxa. Sahaq aach'ool, at Maria, nujenaqat chi santil usilal, wank li Dios aawik'in. Usilal tilamilat xb'een xteepal ixq, usilal tilamil Jesukristo laawa. Santa Maria, Rajna Dios, Terq'usinb'ilaq chaq li Dios Yuwa'b'ej, li Dios K'ajolb'ej ut li Dios Santil Musiq'ej. At Qaawa' Jesus, rajlal kiwank yo li rahilal sa' li ruuchich'och', li neb'a'il yo chi numtaak sa' li ch'ina'inaq li ruuchich'och', li neb'a'il yo chi numtaak sa' xk'ab'a' jun li awa'b'ej chi numtajenaq aj taql. Choohatenq'a taxaq re naq taqak'e qach'ool ka'ajwi' rik'in li Qaawa' Dios reheb' li neb'a', sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesukriist. Jo'kan Jo'kan taxaq. taxaq. Qaawa' eb' li ma'b'ej anab'ej aj we ut xtoonal li paab'aal. Li Qaawa' Jesus kit'ane' xb'een sut naqaloq'oni aawu at ut naqab'anyoxi aawe at Qaawa' Jesus sa' komonil. Xb'aan naq xatkamk chiru li krus re xkolb'al li ruuchich'och' ut laa'in aj maak, jo'kan taxaq. At Qayuwa' wankat sa Sa qach'ool Maria, Santa Maria, sa Dios, Pero milagro siya kay Dios, Diyos, Diyos, Santo mo siya. At kakwa Jesus lahat ni siya upusi, siya kakibresh, kakwa presingkil salish, kamakelang, chakwe, ke, nak choruk chi kwangkok sa komonil chi takal rikinep li kasaitin wal nebae rikinep li mama ut li chekal kwin chakwisi chak sa li kamak chixjunil xyebil li kwin ut li xextetil li naraom chi chiqu rilb'al xtoq'ob'al ruheb' li yaj re xch'olob'ankil naq les nach wan rik'in li neb'a' ut a'an li na'b'ej yoo qe reheb' chixjunil jo'kan taxaq. Naab'al sut kiwank sa' xyanqeb' laj maak, re xtenq'ankileb', re naq te'kole'q. Chiqajunilo wan naq xoomaakob'k, chiru Dios a'an tixkuy qamaak. Xkax xjilajik sa' xb'een li Qaawa'. Li Qaawa' Jesus naxk'ul li xkaaxil na' sa' b'e. Naqaloq'oni aawu naqab'antioxi aawe at Qaawa' Jesus sa' komonil. Xb'aan naq xatkamk chiru li krus re xkolb'al li ruuchich'och' ut laa'in aj maak, jo'kan taxaq. At Qayuwa' wankat sa' choxa, usilal taab'i sa' laak'ab'a', chichalq aanimal wankilal, li nakawaj arin sa' ch'och' jo' sa' choxa. Sa qach'ool Maria, nakasasantil usilal, Juan ni Dios sa kukin, usilal temblas meste palis, usilal temblas Jesucristo la Juan. Santa Maria, sa Dios, Usimilang ko siya kay Dios, Yukwabeh, ni Dios Akabeh, uti Dios Santo Musiker. Santa Cruz tiklaki kinakwan kunelik kung el kung kutan jo'kan taxaq. Apkalok lang na may lahat ni siya po ni Jesus sa lisaylal u sa liraylal. Sa tifo sidula ko lang ni Jesus. Chirih nakahong kabal o chirih niskong kabalet ni nakishbeni ribeb. Kaya awat isnabal, Sibal kama sa pag-isip o sisipaw sa akunahil. Kaya nakuha ko kunalig sa akunahila putin. Jo'kan taxaq. Naab'al li milagro, li kilazaro, re te'xb'aan li Dios, naq a'an li Dios. Chiqajunilo wan naq xoomaakob'k, chiru Laj laj Cireneo kixtaqla li Jesus chi xk'amb'al li li krus. Naqaloq'oni aawu ut naqab'anyoxi aawe, at Qaawa' Jesus. Xb'aan naq xatkamk chiru li krus re xkolb'al li ruuchich'och' ut laa'in aj maak, jo'kan taxaq. At qaYuwa' wankat sa' choxa, usilal tinamit ta laak'ab'a', chichalq naq wankilal chi'uxlanq waj arin sa' ruuchich'och' jo' sa' choxa. Chak'e qe naqwa Rajlal kutan chakul xsachnamaq loq'oxman Sa qach'ool at Maria, no naqat santil usilal, Juan Dios sa atin, usilal tinamit sa biis, usilal tinamit sa lakwa. Santa María, sa Dios, que Dios mabelo, los marcos, Dios, amigo, canta siya. Terqom sibila, terqom, terqom sibila siya ni Dios, si Padre, Dios, Dios Santo. Kagwa Jesus, tenqawo chirilbal, chirilbal toqobal ruxtanankile ru li qasqiitz'in li neke'xpaqo eb' lix krus chiru chiru numtajenaq ra yal yal xawosob'tesi li qajunkab'al re naq ma'ani taxaq ink'a' teeqaj xrahilal li junjunq sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesucristo jo'kan taxaq. Jo'kan taxaq. Ab'anan laa'at naqanaw charu naq jwal xik teeril li chaab'il Jesus chiqajunilo xb'aan naq xamako chiru Dios Papa lix kuyb'al qamaak. Waq xqilajik sa' xb'een li Qaawa'. Lix Veronica kixmes xnaq' ru li Qaawa' Jesus. Naqaloq'oni aawu ut naqab'anyoxi aawe, at Qaawa' Jesus, sa' komonil. Xb'aan naq xatkamk chiru li krus re xkolb'al li ruuchich'och' ut laa'in aj maak, jo'kan taxaq. At qaYuwa' wankat sa' choxa, usilal tinamit ta laak'ab'a', chichalq naq wankilal chi'uxlanq waj arin sa' ruuchich'och' jo' sa' choxa. Sa qach'ool at Maria, naqat santil usilal, Juan li Dios aakut'in, usilal temilal xb'een xteepalix, usilal tenamit Jesucristo laakwa. Santa María, sa Dios, Dios mabelo, los marcos, Dios, amigo, canta siya. Simbilak taxaq li Dios Yuwa'b'ej, li Dios K'ajolb'ej, ut li Dios Santil Musiq'ej. At Qaawa' Jesus, ink'a' taxaq qat'asama eb' li wankeb' chi qasutam, tooruhanq taxaq rilb'al malaj xk'eeb'al reetal li li naqa li naqak'e li nake'yaab'ak eb' li qamiiw malaj eb' li xik' nakohe'ril xb'aan naq laa'at wankat rik'in li wank sa' rahilal. Qawotzaq taxaq lix rahilal rik'in li nayaab'ak malaj li neb'a'eb' sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesucristo. Jo'kan taxaq. Ut chi q'eq ke'xchap naq jun li tzolom q'axtesi re li k'aseb' li xb'aan chiqajunilo xb'aan naq xamako chiru Dios Papa lix kuyb'al qamaak. Wuq qilajik xb'een li Qaawa'. Li Qaawa' Jesus kit'ane' xka'sut. Naqaloq'oni aawu ut naqab'antioxi aawe, at Qaawa' Jesus, sa' komonil. Xb'aan naq xatkamk chiru li krus re xkolb'al li ruuchich'och' ut laa'in aj maak jo'kan taxaq. Qatijunaq Salmo 117 tqaye sa' komonil. Xine'xsut, qaye sa' komonil. Xine'xsut, xe'raj raj numtaak sa' inb'een, a'b'an xinjuk' xwankileb' sa' xk'ab'a' li Qaawa'. Xine'xsut, chanchaneb' li ch'ub', chanchaneb' li xam sa' li k'ix naq xine'xsach raj, a'b'an xinyoolesiheb' sa' xk'ab'a' li Qaawa'. Chine'xtiikisihat chi kaw re ink'amb'al raj, a'b'an li Qaawa' chalk chintenq'ankil. Li Qaawa' xinxrahob'tesi chi kaw, a'b'an ink'a' xinxq'axtesi sa' ruq' li kamk. Qayuwa' wankat sa' choxa, usilaat nab'ik laak'ab'a', chichalq ta nimajwal wankilal chi oxnawaq arin sa' ch'och' jo' sa' choxa. Sa qach'ool at Maria, nojnaqat chi santil usilal, wank li Dios aawik'in, usilaat nab'ilaq li xb'een teepal ixq, usilaat nab'il Jesucrist laawan. Santa María, la Dios, sa qab'een loq'laj maak, sa qakamik. Terq'usinb'ilaq taxaq li Dios Yuwa'b'ej, li Dios K'ajolb'ej, Dios Santil Musiq'ej. At Qaawa', chinaatenq'a re naq ink'a' tine'xtz'eqtaana li was wiitz'in, li neb'a', li t'ust'u, taatz'okaaq. Li was wiitz'in t'ust'u, a'an li maak'a' b'aatal chi moko xxaab' malaj ut li maak'a' rochoch, tenq'aheb' li maak'a'eb' rochoch ut li xwaheb'. Chakuyaq qamaak, at Qaawa' Dios, ut choo'atenq'a chi xtoq'ob'ankil ruheb' sa' komonil. Jo'kan taxaq. Ut sa' lix molam ke'xteqorokil sa' nab'as wik'in li chaab'il Jesus chiqajunilo malaj xwab'ako chiru Dios qaba' lix kuyb'al qamaak. Xwaxaq xhilajik sa' xb'een li Qaawa'. Li Qaawa' Jesus kixk'uleb' li ixq re Jerusalén. Naqaloq'oni aawu ut naqab'antioxi aawe, at Qaawa' Jesus. Sa' komonil. Naq xatkamk chiru li krus re xkolb'al li ruuchich'och' ut laa'in aj maak jo'kan taxaq. At qaYuwa' wankat sa' choxa, usilaatinanb'il ta laak'ab'a', chichalq ta laanimajwal wankilal, chu'uxk ta li naqawaj arin sa' ruuchich'och' jo' sa' choxa. Sa qach'ool at Maria, nujenaqat chi santil usilal, wank li Dios chaawik'in, usilaatinanb'ilat xb'een xteepal ixq, usilaatinanb'il Jesucristo laawas. Santa María, la Dios, sa qab'een loq'laj maak, sa yu'am, sa kamik, jo'kan taxaq. Terq'usinb'ilaq taxaq li Dios Yuwa'b'ej, li Dios K'ajolb'ej ut li Dios Santil Musiq'ej. Chan ru xtiklajik anaqwan junelik jo'q'e jo'q'e kutan jo'kan taxaq. Qaawa' Jesus, charamaq li uq'mej li neke'rahob'tesink reheb' li ixq, chakolaq rix li xch'ooleb' chiru li xchamal li rahilal naq jo'q'e neke'k'ehe' cho'q aj k'ulul rahilal. Chames li xya'al ruheb' naq neke'kana sa' junesal ut chatenq'a chatenq'ahaq li qaam re xwotzb'al chixjunil li rahilal chi anchal qach'ool re naq laa'oaqo aj k'anjel re li tz'aqal wank chi ach'ab'anb'il. Jo'kan taxaq. Li chaab'il Qaawa' kiraj xb'aanunkil sa' xb'een li krus re li qakolb'al chiqajunilo. Laj Mor xb'ele xlajik sa' xb'een li Qaawa'. Li Qaawa' Jesus kitaqe' rox sut. Naq naqaloq'oni aawu ut naqab'anyoxi, at Qaawa' Jesus. Xb'aan naq xatkamk chiru li krus re xkolb'al li ruuchich'och' ut laa'in laj maak, jo'kan taxaq. At qaYuwa' wankat sa' choxa, usilal tenamit laak'ab'a' chichalq naq Chak'e taqe Sa qach'ool at Maria, no naqat chi santil usilal, wan li Dios laak'utin usilal tenamit chixb'een tawix usilal tenamit Jesucristo laawa. Santa María, la de Dios, ruega sa qab'een laj maak sa qayu'am sa kamik jo'kan taxaq. Usibilaq taxaq li Dios Yuwa'b'ej, li Dios K'ajolb'ej ut li Dios Santil Musiq'ej. At Qaawa' Jesus, naqatz'aama chawu naq chatenq'aheb' li qakomon aj nawonel chawaklisaqeb' eb' sa'eb' li xrahilal sa' xch'ooleb' naq jo'q'e naq t'ane' chawosob'tesiheb' li xjunkab'al re naq re naq te'xnaw naq laa'at aj Kolol reheb'. Sa' xb'ehil Calvario, li qaloq'laj wan rahil li xyaab' naq kiril li xyu'am chiqajunilo. Xb'aan xamako chiru Dios naqaj lix kulb'al qamaak. Lajeex xjilajik sa' xb'een li Qaawa'. Ke'risi li raq' li Qaawa' Jesus. Naqaloq'oni aawu ut naqab'anyoxi aawe, at Qaawa' Jesus, sa' komonil. Xb'aan naq xatkamk chiru li krus re xkolb'al li ruuchich'och' ut laa'in laj maak, jo'kan taxaq. At qaYuwa' wankat sa' choxa, usilal tenamit laak'ab'a', chichalq naq wankilal chirix inqawaq arin sa' ch'och' sa' choxa. Chak'e taqe qawa chiru la kutan, chakuy sa' qamaak, qakuy maak, maawa' chiqu. Muakanab' tane' sa' li aaleek, taakol chiru qa'us, jo'kan taxaq. Sa qach'ool at Maria, naqat chi santil usilal, wan li Dios aawik'in. Usilal tenamit xb'een xteepalix, usilal tenamit Jesucristo laawa. Santa María, la Dios, ruega sa qab'een laj maak sa qayu'am sa kamik jo'kan taxaq. Usilal taxaq li Dios Yuwa'b'ej, li Dios K'ajolb'ej ut li Dios Santil Musiq'ej. Chan xtiklajik anaqwan junelik junq'e kutan jo'kan taxaq. At Qaawa' Jesus, naqaj wanko jo' k'uula'al re naq tooruhanq chi ok sa' li xnimajwal wankilal li choxa. Chooch'ajob'resi taxaq rik'in li xik'uluuchin li kaqal ut li tz'eqtaanank. Chawisi taxaq sa' li qach'ool naq ink'a' taxaq kama' li pek li qaam. B'arwi' naq laa'o naxk'e la Iglees chi maak'a' xwankilal. Chiru Dios kikamk re xkuyb'al Kab'laju xhilajik sa' xb'een li Qaawa'. Qaawa' Jesus kiklawxi chiru li krus. Naqaloq'oni aawu ut naqab'antioxi aawe at Qaawa' Jesus sa' komonil. Xb'aan naq xatkamk chiru krus re xkolb'al li ruuchich'och' ut laa'in aj maak, jo'kan taxaq. At qaYuwa' wankat sa' choxa, usilatinb'il ta laak'ab'a', chichalq ta laanimajwal wankilal. Chak'e Chak'e qe qe qawa qawa rajlal rajlal kutan kutan, chakuy chakuy chasach chasach qamaak, qamaak, loq'oqil maak, loq'oqil maawa' chiqu. Maakanab' t'ane'k sa' li aaleek, taawanq chiru ink'a' us, jo'kan taxaq. Sa qach'ool at María, nujenaqat chi santil usilal, wank li Dios aawik'in, usilal tilamilal xb'een xteepal ix, usilal tilamil Jesucristo laawa. Santa María, la Dios, Dios qab'een, loq'laj maak, wa' sa' kamik, jo'kan taxaq. At Qaawa' Jesus, batnajto' wik'in sa' linna'aj, wankin wi' sa' rahilal, wanqat chi wochb'eeninkil, minaakanab' injunes, ye laawuq' ut chinaawaklesi, ninpaab' naq laa'at li rahok ut ninpaab' naq laawajom a'an li xb'aanunkil laarahom, jo'kan naq ninq'axtesi wib' sa' laawajom xb'aan naq nink'ojob' inch'ool sa' laarahom. Jo'kan Jo'kan taxaq. Patioxin krus, achabil Jesus, ikachik Kab'laju xhilajik sa' xb'een li Qaawa'. Li Qaawa' Jesus kikamk chiru chiru li krus. Sa' komonil. Naqaloq'oni aawu ut naqab'antioxi aawe at Qaawa' Jesus. Xb'aan naq xatkamk chiru krus re xkolb'al li ruuchich'och' ut laa'in aj maak, jo'kan taxaq. At qaYuwa' wankat sa' choxa, usilal tinamil ta laak'ab'a', chichalq nimajwal wankilal, b'extikakwa arin sa' ruuchich'och' jo' sa' choxa. Chak'e qe qawa rajlal kutan, chakuy chasach qamaak, loq'oqil maak, maawa' chiqu. Maakanab' t'ane'k sa' li aaleek, taawanq chiru ink'a' us, jo'kan taxaq. Sa qach'ool at María, nujenaqat chi santil usilal, wank li Dios aawik'in, usilal tinamil tixb'een tawix, usilal tinamil Jesucristo laawa'. Santa María, la Dios, Dios qab'een, loq'laj maak, wa' sa' yu'am, sa' kamik, jo'kan taxaq. Talq'osinaq taxaq li Dios Yuwa'b'ej, li Dios li Dios K'ajolb'ej ut li Dios Santil Musiq'ej. Santa María, la junelik, junq'e junq'e kutan, jo'kan taxaq. At qaDios tenq'aho loq'ankil ru li yu'am xkolb'al xkolb'al rix li yu'am maa'ani chiraqaq chiraqoq aatin chirix li chirix li Qaawa' ut xk'ulub'. At Qaawa' Jesus, chikole'q taxaq li qatenamit chiru li kamk, chiru li tik'ti' ut li elq'ak. At choxahil na'b'ej, chatijoq chiqix chiqanaw uxtaanaak, jo'kan taxaq. Jo'kan taxaq. Kapilat chabil. Chabil, Qaawa' Jesus, chakuy maqawa, chakuy, chakuy. Kab'laju xhilajik sa' xb'een li Qaawa'. Ke'xkub'si li Qaawa' Jesus chiru li krus ut ke'xk'e sa' ruq' li xna'. Naqaloq'oni aawu ut naqab'antioxi aawe at Qaawa' Jesus sa' komonil. Xb'aan naq xatkamk chiru krus re xkolb'al li ruuchich'och' ut laa'in aj maak, jo'kan taxaq. At qaYuwa' wankat sa' choxa, usilal tinamil ta laak'ab'a', chichalq laanimajwal wankilal, b'extinkawa arin sa' ch'och' jo' sa' choxa. Chak'e qe Qawa rajlal kutan, chakuy chasach qamaak, loq'oqil maak, maawa' chiqu. Maakanab' t'ane'k sa' li aaleek, taawanq chiru ink'a' us, jo'kan taxaq. Sa qach'ool at María, numtajenaq chi santil usilal wank li Yos aawik'in. Usilatinb'ilat xb'een xteepal ixq, usilatinb'il Jesukristo laawaanm. Santa María, laa Xna' Dios, yaab'a sa' qab'een laa'o laj maak, ut qayu'am ut sa' kamik, jo'kan taxaq. Usinb'ilaq taxaq li Yos Yuwa'b'ej, li Yos K'ajolb'ej ut li Yos Santil Musiq'ej. Chan ru xtiklajik anaqwan junelik jo'q'e jo'q'e kutan, jo'kan taxaq. Sahaq aach'ool María, at xuqajaw, at xna' li uxtaanal, at qayu'am, sahilal qach'ool ut qoyb'enihom. Sahaq aach'ool at María, naqayaab'a laasantil k'ab'a', laa'o li tz'eqb'ilo ralalo li x'Eva, naqajik' qach'ool chawu, nokootz'uyink ut nokooyaab'ak sa' li nimla rahilal wanko wi'. Jo'kan b'i' at qaloq'laj na' aj tenq'anelat qe, il taxaq xtoq'ob'aal qu rik'in laawuxtaanal re naq chiqataw xsahil qach'ool rik'in li Jesus laawalal. At qana' Santa María, tuulanat, chaab'ilat ut q'axalat aj uxtaan, a xna' li Yos. Jo'kan taxaq. Chasat taxaq iman, at kuyul we. Chasat taxaq iman, chasat, chasat. Takwila chawin, agwa Jesus. Kaalaju xwulajik sa' xb'een li Qaawa', chiqayaab'a li Yos sa' xb'eeneb' li yo'yookeb' ut li kamenaqeb', li Qaawa' Jesukriist kimuqe'k. Naqaloq'oni aawu ut naqab'anyoxi aawe, at Qaawa' Jesus, sa' komonil. Xb'aan naq xatkamk chiru krus re xkolb'al li ruuchich'och' ut laa'in aj maak jo'kan taxaq. Qab'ihaq muraqaal raatin li Qaawa' Dios sa' li San Juan. Sa' li Chaab'il esil re San Juan naxye qe, Sa' li na'ajej b'arwi' kik'ehe'k chiru krus li Jesus, wank jun siir chi awimq ut aran wank jun muqleb'aal toj ak' ut toj maajun muqb'il chisa'. Aran ke'xk'e li Jesus xb'aan naq nach' wank ut ak xtiklaak re li honalil hilob'aal kutan. Raatin li Qaawa'. Laaloq'al at Qaawa' Jesus. At qaYuwa' wankat sa' choxa, usilat nalik laak'ab'a', chichalq ta nimajwal wankilal chi uxlinaawaj arin sa' ch'och' jo' sa' choxa. Chak'e ta qe li qawa rajlal kutan, chakuy xsach qamaak, lo' qakuy xmaak maawa' chiqu. Maakanab' t'ane'k sa' li aaleek, taawanq chiru ink'a' us, jo'kan taxaq. Sa' qach'ool at María, nokonaqat sa' santil usilal, wank li Dios aawik'in, usilat namlat xb'een teepal ix, usilat namlat Jesucrist laawank. Santa María, laa xna' li Dios, yaab'a sa' qab'een, lo' laj maak, jo' sa' yu'am, sa' kamik, jo'kan taxaq. Terq'usinb'ilaq taxaq li Dios Yuwa'b'ej, li Dios K'ajolb'ej ut li Dios Santil Musiq'ej. Chalaq xtiklajik anaqwan junelik jo'q'e jo'q'e kutan, jo'kan taxaq. At Qaawa' Jesukriist, laa'at li xatk'ame' sa' aak'ab'il kamk toj sa' li xsaqenkil li choxahil yu'am, chak'e qe xtawb'al ru re naq taaqil li yo'yookil chisa' li muqleb'aal re naq tooraatina laa'o ut eb' li toj chalkeb' re wulaj kab'ej ut sutq'iiq taxaq chi yo'leb'aal li yo'yookil paab'ank, rahok, uxtaanal ut oyb'enink. Jo'kan taxaq. Laa'in najter xb'aan lix yaab' aakux, naq xinataqachaq, at ilol we. Laa'in tz'aqal aj maak, jwal toq'ob wu, naq xatintz'eqtaana, at kolol we. naru nokotijok chiru kaalaju chi estación. Qab'anyoxihaq re li Qaawa' Dios, us ta sa' kiib' oxib'al, us ta sa' junasal, wi qamaak li Qaawa' ma naq noko sa' li gobierno sa' li kak'ay kutan a'in, jo'kan naq tooxaqliiq, tootuqub'aq qib', b'ar ink'a' nokorab'i li Qaawa', nokorab'i laq b'ar, sa' li komonil, sa' li iglees, tijoqo chiru li Qaawa', chirixeb' li qalal, li qak'ajol, li qach'alal, li ani chik li wankeb' sa' rahilal, nokotijok chiqajunilo. At Nimajwal Dios, laa'at chaq laj eechal re choxa Xwayekin xatb'e Xib'o'in Qaawa'. Qaawa' Dios, wanko sa' li ro' viernes re li Cuaresma. Li kutan a'in, Qaawa'. Chakuy xaqamaak, Qaawa', ut ink'a' xooru chi wanko'k sa' jun nimla komonil sa' li qa'iglees, sa' li qajunqal. Maab'ar ink'a' nokoowab'i, b'an arin chiqajunqal. Kama' naxye laawaatin, ut laapek ut yaal b'ar patz' ink'ab'a' nakisume chankat Qaawa'. Jo'kan utan, Qaawa' Dios, sa' li kutan a'in. Señor Jesús, wanko sa' li tijok, maab'ar chik, ka'ajwi' inkaw li qach'ool, Qaawa'. Qaawa' Dios, tijok li qosiitz'il Qaawa'. Jo'kan, jo'kan yookeb' xk'ulb'al li rahilal, li rahilal, li Qaawa'. Santo sa xb'eeneb'. Nokotijok chirix li xninqal tenamit, Musuk sa choxal yo xk'ulb'al li rahilal a'in. Jo'kan ajwi' li qatenamit Guatemala, Qaawa', Walal sa qatenamit a'in, Guatemala, at li loq'laj na Rosario, lahat li xpatron, qatenamit Guatemala. Cristo Jesús Nazaret, Jo'kan ajwi' li wankeb' sa' rahilal, sa' yajel arin, sa' Qaawa'. Yajel wankeb' sa' rahilal a'in, Qaawa'. Wankeb' ta xaq neke'ayaynak, neke'tz'uynak sa' xmuheb'aaleb', sa' xmuheb'aaleb', Qaawa'. Jo'kaneb' ajwi' chixjunil li k'ajol, chixeb' li winq, li Qaawa'. El aawoqsan kab'al, si li rahilal, yo chi xk'aleb' nak'uula'aneb' a'in, li rahilal kolob'ej, Qaawa', li tij, si el aawoqsan Estados Unidos, Señor Jesús. Señor Jesús, Dios santo, Dios, Señor Jesús, Dios, Dios, Utaram Sa' li tenamit Nueva York, Señor Jesús. La milagro, la bendición, sa xb'eeneb' la walal aak'ajol, Señor Jesús. Manaqajila li chaab'il b'anonel chanchanat laa'at li doctor. Chaab'ilat chi qilb'al q'unat tuulanat at qanimajwal Dios, b'antiox xaq aawe. Ut a'an a'in ang qatz'aama sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesucristo. Jo'kan taxaq. Eerik'inaq taxaq li Qaawa' Dios. Jo'kanaq chi xaq aawe. Sa' xk'ab'a' li Dios Yuwa'b'ej, Dios K'ajolb'ej, Dios Musiq'ej, jo'kan taxaq. Diyos mapahingan ko rabin ko rabin at alak Ah, sige. Pokleri. Aring xulak li ka transmisión chu li viernes de cuaresma arin yo chulak toj sa' jun chu li kutan o sa' jun chu li transmisión. Dios taxaq iloq eere sa' li hoonal a'in sa' li rahilal yo innusinkil ut Dios taxaq koloq qe chu li yajel a'in. Sa' junjun li qochoch qapatz' li Qaawa' Dios rik'in sa' jun chu li kutan sa' jun chu li transmisión. Diyos sa qabeen. Sa tarekangkil, balik kahalan, kawrabingkil, Kawrabingkil na hunje. Kawrabingkil, Ama o achik.